CEM Lunsing Teron ahem Langtuk Harne Chomongkan pini pen rup kehum pangcheng ponlo. Karlitang akarjong atum aphan chom arong rengdok rengni pen kapedo longji aphan karhi mate Chomongkan angbong pen kethenei Langtuk Harne Chomongkan Nipli apharman kapedo ponji along pini There niphai 24 arni pen rup kehum pangcheng pontanglo. Labangso rup kehum arni adap apor malom hem pen barsi Dohini Lunsepi Uchepi pen chenglok klengdun klengsarpo donrap do-an atum pen thiri an palesi rup hum pen puthot rong nangtongsi hem an nangpalesi rup kehum asai abang pachun ponlo. Den Arong pen Khorsing Bey report, QD Live. Pini kechengsi arni lo, lapen te penap abang ke Kanso. Lapen penapdik 26 abang ke Langtuk Harne along nelitum arong kaprek kaprek pen Jambili, Cheng, kevan, so ejang atum pen nelitum harba tengki, tengki. Lapen 26 arni abang ke Kanso Jangli di Hamsi, Dohini Uchepi atum pen, Karbi ariti riti aniyom ateng pen nelitum continuously dolo, lasi laso a-program agenda abang ke la kechokha lo alongsi kadokave ta do-an. Laso hadak pen langsi kadokave Karbi Anglong arat.